Betek ar bloavezhennoù 50 da nebeutañ, ar bloavezhennoù 60 memes a-wechoù, e veze klevet an dud o kanañ er parkeier ha pep lec'h. Gwell a ran deus tud da Zanaven, ha setu c'hellan degas da soñj da Fañch Bernard marteze emañ N'a ket. Bon, hag aze hag a deue gant e saout, hag e saout a gav din o doa ivez plijadur o klevet anezhañ o kanañ atav, setu ez eent war-eeun evel ma oa led. Met neuze edo un dra hag a seblante bezañ naturel da poent-se, hag hiziv ne vefe ket. Ma en em lakfen da ganañ en ur vont kuit aze ker buan e vijemp kaset da n'ouzon ket pelec'h. Bon, bon ne oa netra souezhus. Met ma vez kanet e vedo ivez evit en em reiñ kalon pe c'hoazh evel ma lavare va zad Evit reiñ avel d'ar penn. Reiñ avel d'ar penn. Hag pe c'hoazh evit kas diwarnomp a-wechoù ar mennozhioù du a zo un dra vat ivez. Setu d'ar pezh em eus lennet ha gwelet ar c'hustum-se, ar boazamant-se a oa kozh deja e penn e amzer ar Romaned hag ar Gelted doare, ar Gelted a gane maread. Ar pezh a souezhe istorourien evel tud hag peus klevet outo anv dezho sur, Diodor de Sicile ha pe c'hoazh Strabon, anaout a reoc'h evel-just. Bon, hag da c'houde, a-hed an amzer, en daouzekvet kantved, lakaomp, e vez kanet maread BVE e Kastell-Paol bep bloaz deiz ar pardon hag a oa da poent-se d'an drizek a viz Meurzh, leun a dud hag a deue evit kanañ hag evit klevout kanañ. Met ar ganaouennoù a zigase keloù d'an dud ar pezh 'veze erruet dre ar bed. E-lec'h lenn e veze kanet. Hag an a zo bet er mod hag a zo deuet kechamant betek ennomp. Bon, kalz a dud a en em vode, em eus lavaret, e Kastell-Paol, evit gouzout petra a oa nevez er vro, peogwir ar pardon a veze da outañ bep bloaz, peseurt traoù a garantez a c'helle c'hoarvez amañ a-gaout, hag da c'houde an a deus padet e naontekvet kantved ar re o deus skrivet evel Souvestr pe re all a zo bet souezhet gant an arc'h gant ar c'hanaouennoù a oa e-touesk an dud. Hag ouzhpenn e oa niverus ar re a oa barrek da ganañ. Setu e bouez muioc'h a blijadur e c'houzout an arc'h hag o tigas da soñj d'ar pezh a zo bet c'hoarvezet. Daou seurt kanaouennoù a zo evit mont buan, ar sonioù. Ar sonioù a zo traoù flemmus, goapaus, pe ivez traoù a garantez hag a laka an dud da c'hoarzhin. Da c'houde Yann-Ber, da stu, a zo o vont da reiñ ur skouer deoc'h en ur granañ son ar c'hafe. Ur poz, ur poz, hein. A Gastell-Paol da Lannuon hag Erne da Ouelo ez eus bet savet meur a zon diwar an evachoù. Evidon keit ha ma vevin, me gav din e lârin Netra ne blij din evel ur banne kafe. Bon, bremañ, gwerzioù, ar gwerzioù a zigez da soñj eus traoù trist kentoc'h, eus torfedoù, tangwallioù, brezelioù, peñseoù, pe c'hoazh eus darvoudoù istorel. Bremaik, Yann-Ber a zo da ganañ deoc'h pas da-stu gwerz Penmarc'h. Gwerz Penmarc'h a zo bet lakaet war-sav ken a-bras ne c'houezer ket mat er seitekvet kantved. Met gouzout a reer e oa c'hoarvezet ar peñse-se e an dervezh a-raok e Santez Katell. O klevet Santez Katell. A-c'hwezh a-walc'h e vez lidet d'ar 25 a viz Du. Setu er, er ganaouenn e vez klevet anezhe. En nozvezh e oa bigi o tont eus Bourdel, eus porzh Bourdel. Klevet a rez, Marie? Ya, klevet a rez. Bon, eus porzh Bourdel, hag erruet e tost a-walc'h da Benmarc'h, edon bet tromplet neat ar bigi-se peogwir ar gouleier ne oant ket el lec'h ma edo ret dezho bezañ. Ket a bras tud o doa lakaet ar gouleier en ur mod all evit lakaat pebezh visoù ar bigi da vont war ar reier. Hag ar bigi-se a vez o vont da borzh Gwaien. Audierne, Gwaien. Bon, Yann-Ber, ma c'hellez mont. Setu Yann-Ber a zo o vont da ganañ tri boz da an 29 a zo oc'h ober ar gwerz-se. Da Wil Clément Santez Katell Tistroaz ar flot eus a Vourdel asambles Tistroaz ar flot eus a Vourdel Petra c'hoarvez gant penn ma c'hiz O terc'hel gouloù en o iliz, o terc'hel gouloù en o iliz. Kriz e galon e bavelje, O e-tal Penmarc'h neb a vije, E-tal Penmarc'h neb a vije. Demañ emaomp er penn-er-bihan o vont d'en em c'houlenn penaos e veze desket sonioù ha gwerzioù gwechall. Bon, neuze n'eo ket souezhus, desket e vezent dre al labourioù. Gouzout a ra a-walc'h eo aesoc'h labourat pa vez kanet, meus mat a-walc'h pa oan krennard ez aen ivez evel ma reed an dud amañ da zestum patatez. Hag en ur zestum patatez e labouremp kement gav din, en ur ganañ, setu e kanemp. E gwechall e veze graet memestra da boent al labourioù a-stroll evel an dournañ, an tennañ lin, pe c'hoazh pa veze difraostadegoù, défrichement, e veze kanet hag a-mod-se e veze ne oa ket ken pounner a labour. Kanañ a veze graet ivez er frikoioù hag an dud a rae evezh, an dud a ouie ket a-vras muioc'h eget an dervezh hiziv ober evezh abalamour o doa c'hoant dalc'hañ soñj da pezh a veze kanet. Bremañ ne reomp ket n'omp ket evel ken, n'omp ket graet evel peogwir ni c'hoar c'hellomp mont dre an testennoù ma ne veze ket bet klevet mat pe ma ne veze ket bet selaouet mat. Hag me soñj a-walc'h da vezañ klevet memes bloavezh 80 en ur friko e c'hoar din hag en doa kanet un dra hag a vezo kanet bremaik gant Yann-Ber hag a zo ur plac'h yaouank diwar ar maez redek bro dezhi ar c'hoater. Bon, mais hi, honnezh, va c'hoar, en ur ganañ aze, a deue da soñj dezhi da traoù en doa bet klevet mat-te 30 vloaz a-raok pe ouzhpenn, met hag ar pezh 'noa souezhet ac'hanon er friko-se eo eo edo gwelet edo kalz a dud evel deoc'h-c'hwi bremaik hag a gane e memes amzer ganti. Doare neuze a-wechoù c'hell bezañ diaes, met gant Ber, gant Yann-Ber eus moaien d'ober neuze. Pe c'hoazh desket da vez ivez evel-just dre a-beilhadegoù. Hag ar beilhadegoù e veze mareet outo dreist-holl er goañv. Pe c'hoazh, troet a-walc'h 'vedo an dud da gaout tro da ganañ en amezog din e-pad ma vedo hag a vedo Auguste Salin, peus anavezet marteze, amezog din, deuet da Pont ar Glaouer e Sant-Fregant da chom da Zanaven, ha pad ma vedo e vab Jaïf o trouc'hañ va blev din, a gontas din penaos e noa Tro da ganañ gwechall. Setu ez aet da Pont ar Glaouer betek milin Lanvengad da gisenniñ. Hag eno azezet war ar sier brenn pe war ar sier greun e veze kanet forzh pegement hag he doe tud da un hanterlev pe ouzhpenn da Sadorn da noz. Goude bezañ kanet en hanterer en aer diver marteze ez en da gêr kalz gwelloc'h eget pa oan o tont. Hag an traoù-se 'm eus bet klevet anv dezho e lec'h all, Anjela Duval ha kom a lavar memes tra hag gwelet 'm eus va-unan ober an aze a-wechoù. Kanet e vez ivez evel-just gant sikour kanerien plasennoù foar pe plasennoù pardonioù. Amañ 'm eus ar poltred da ziskouez anezhe. Bon, n'eo ket kresket 'm eus anezhañ met n'eo ket bras a-walc'h. Setu emaon o vont da ziskouez deoc'h penaos 'vedo an traoù-se. Daoust ha gwelet a reoc'h un tammig? Bon, gwelet 'vez un den e pardon Santez Anna ar Palud hag evit bezañ uheloc'h a zo war e gased labour. O en e petra e c'heller ket er c'hased-se ar pezhioù moniz a c'helle gounit en ur ganañ. Nebeut a dra evit lavaret hein. Met an dud p'edo kontant mestra da selaou anezhañ hag ar pezhioù moniz a deue da follennoù distag aze 'm eus dezho ma tiskouezin deoc'h hag a veze gwerzhet gant ar c'haner pa veze echu kanañ. Hag amañ e vez gwelet tud hag a zo raevezh-kenañ, n'eo ket gwir, Cécile? Hag merket eo war o figur e reont evezh-kenañ, hag ouzhpenn da lod outo o deus dija prenet er volenn distag evit dezho da vezañ barrekoc'h mont da-heul ar c'haner evit deskiñ gwelloc'h. Evit evito ivez da c'houde gellout kanañ er frikoioù. Dastu e rankan lavaret hanter-kant a zo hag ouzhpenn evel-just ne blije ket an dud ouzhpenn er frikoioù 'vefe er volenn gant ar c'haner etre e zaouarn. Bet ranket bezañ barrek da ganañ dindan envor. Gwelet a reoc'h? Aon marteze al lod a zo pell. Ya, mat eo. Gwelet 'peus te outo. Ya, e pelec'h. Hag ar piv edo? Ah, ne ket. Hag a gave ar moyen da... Ya. Ya. Nann. Bez eus bet yer vaouez, met n'arrive bet o kostez Rumengol dreist-holl. Marie Castellin, he graet outi d'abord edo gwiskamant Castellin warni, hag ez eo en ec'h bihan chachet gant daou gi. Bon. Pep hini a gave ar voien p'en doa traoù gwan oc'h ober anezhañ da c'hounit e vara memes tra.